زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام علينا السلام
خلقه فأتاه الوحي فأشرى قلبنا بالحق تعلق وبغار حراء تهلك يبكي يسأل خلقه فأتاه الوحي فأشرى اقرأ يا محمد السلام إنا فتحنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صلى الله عليه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه. يا أيها النبي إنا أرسلناك شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه. المؤمنين بأن لهم من الله فتحا كبيرا. صلى الله عليه. رسول الله اللهم صل عليه. والذين معه أشداء على الكفار رؤاء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صلى الله عليه. سيماهم في وجوههم
apa Bibnya? Bib. Ini punya siapa ini? Mungkin lah, nggak tahu. Sallallahu alaihi. الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم صل وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. Ini baca ini. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المقصود بالوجود كرمه وإحسانه وعظم شأنه خلق الخلق الحكمة وتوى عليها علمه وبسط لهم من فضل المنة ما جرى به في أقداره القسمة. صلى الله عليه. نزل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده والرحمة. تعلم الإرادة الأزلية بخلق هذا العبد محبوب فانتشر الآثر شرافه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه. هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترزت كل العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلي القضاء من انتشار فضله في القريب والشاسع. صلى الله عليه. هذا الحق الذي تنحصر أقواله بتعداد ولا يمد تقراه بمذكرة تبداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان عليه ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسره بالأكوان. صلى الله عليه. فما من سر اتصل به القلب منير إلا من سواد فضل الله على هذا الحبيب. صلى الله عليه. يا قلب سرور وقد توالى بحبيب عمى الآلام لوانا. صلى الله عليه. شرف الوجود بنوره ومر الكون بهجة وجمالا. صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. صلى الله عليه. لا تضر العيون في مجد اسمه بشرا كاملا يزيح الضلال. صلى الله عليه. وهو من فضل علم ما قد رأته رفعة وفي شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حفظة الامتنان ما
ويحار في تعقل معاني الجنان صلى الله عليه. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آيته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فعلته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه. يثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. أشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغ خلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة ذكر الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبحر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في شرعة الكمال وقال بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه. يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه وسر تعلقه به وحبه صلى الله عليه. عناية الله بحسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوت المجد قربه وفيئوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه بنفسه. اللهم صل وسلم بالصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Nanti lepas qasidah ni Pak Imam ya baca ya. Amma ba'du. Siap-siap. Harus bisa. Siap-siap aja. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة
ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم من القدوس سار ليلا ثم دنا فتدلى من القدوس سار ليلا ثم دنا فتدلى فهو عمادي يوم المعاد نبينا طه المختار
صل وسلم وبارك عليه. Belajar, kita semua belajar. Tenang aja. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. فلما تعلق برحمة الله في العلم القدير بظهور الأسرار التخصيص للبشر الكريم صلى الله عليه. صلى الله عليه. في العلاق المطلق الكبير الجمال المشهود بالعين صلى الله عليه. وصف الكمال المطلق وحسن التائب صلى الله عليه. فتنقل ذلك جمال الميمون في الأسرار الكريمة والبدون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه. الكام الذي يتنقل في البروج يتشرف به موضع استقرار وموضع خروج صلى الله عليه. يقدر الأزلية بما قالت وأزهرت من سر هذا النور فأزهرت وخصصت به من خصص صلى الله عليه. في الأسرار الفاخرة وأرحام الشريفة الطاهرة حتى درجت بعالم الشهادة بشرا لك البشر ونورا حير الأفكار الظهور والنهر فتعلقت حكمة الراقب لهذه الحروف بأيامكم في هذا وفينا ولديه من عجائب ذلك نور المعروف وإمام الرسول العالمي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تشريفا للسامعين من خواص المؤمنين والمتعلقين بهذا النور المبين صلى أن يعترض الأقلام عن شعور خير الأنام ولكن هزني إلى تدريك حفظه من سياره أشرف المخلوقين وعلى في قوله من الخلق الذي صلى الله عليه. منشور على أمر العيان والشهور والسنين لا يتعلق بهذه الحضرة الكريمة صلى الله عليه وسلم إلا سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتملك والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وبارك صلاة والتسليم على ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ma'asyiral hadirin, tadi sebelum berangkat tadi, nunggu dijemput tadi, sambil buka kitab Fawaidul Mukhtara, pas bukanya sembarangan tadi, tiba-tiba judulnya itu Dhammun Nazar ilal Haram. Jadi temanya tadi pas saya buka, lihat celaan memandang sesuatu yang haram. Langsung aja kasih tanda kayak gini tadi. Makanya mau di sini dibahas di sini.
Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah, "Ma taraktu fin nasi ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali minan nisa." Kata Rasulullah, aku tidak meninggalkan kepada manusia nantinya setelahku ini, tidaklah aku tinggalkan setelahku ini fitnah yang paling besar bagi laki-laki kalau seandainya berkaitan dengan perempuan. Jadi kata Rasulullah, fitnah terbesarnya laki-laki itu adalah perempuan. Nah itu. Dalam pembahasan yang lain ketika tentang ayat inna kaidahunna azimun dalam surah Yusuf, dalam surah Yusuf disebutkan inna kaidakunna azimun, sesungguhnya tipu dayanya kalian hai perempuan sungguhlah azim, sungguhlah besar. Artinya bahaya sekali bagi seorang laki-laki itu kalau berkaitan menyangkut tentang perempuan. Kalah tipu dayanya setan ketimbang perempuan. Kenapa? Dalam surah An-Nisa disebutkan bahwasanya inna kaidasyaitani kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya setan itu lemah. Tapi dalam surah Yusuf ketika menceritakan tipu dayanya perempuan, azimun, inna kaidakunna azimun. Maka dalam kitab At-Tuhfah Al-Mardiyah beliau mengutip sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nadhara ila muharramin, barang siapa memandang sesuatu yang haram, maka mala Allahu ainahu min jamri jahannama yaumal qiyamah. Nanti di hari kiamat Allah akan memenuhi kedua matanya tadi dengan bara api neraka. Nah, itu saking bahayanya itu. Makanya kata disebutkan dalam kitab Al-Bujairumi, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam tamassa yadahu yadam ra'atin qattu. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak disebutkan dalam riwayat bahwasanya Nabi pernah memegang tangan perempuan yang bukan mahramnya sekalipun. Nabi Muhammad tidak pernah memegang tangan perempuan yang bukan mahramnya sekalipun. Walau lil bai'ati, walaupun untuk berbaiat, untuk masuk Islam. Tidak pernah tangan Rasulullah menyentuh yang namanya tangan perempuan yang bukan mahramnya. Ma'annaha min a'zamil umur, padahal katanya disebutkan baiat itu adalah perkara yang agung. Ini orang mau masuk Islam nih, dibaiat nih, siap. Nah, itu. Tapi Rasulullah tidak pernah. Ketika baiat perempuan, Rasulullah tidak menyentuh tangannya perempuan. Tapi ketika membaiat sahabat-sahabat yang laki-laki, Rasulullah memegang tangan mereka itu, untuk menyatakan komitmen mereka itu ketika berbaiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam imtana'a min dzalika liyakuna qudwatan li ummatihi. Kenapa Rasulullah melakukan seperti itu? Agar jadi qudwah, agar jadi contoh untuk umatnya. Jadi jangan sampai gampang menyentuh tangan yang bukan mahramnya itu. Memandang yang bukan mahramnya itu, jangan gampang. Fa kaifa yusafihu ar-rajulu imra'ata akhihi mathalan, katanya. Kok bisa katanya ada seorang laki-laki bersalaman dengan istri saudaranya? Kok bisa kan?
Karena dalam adat kita mungkin dianggap keluarga atau apa, biasa saja. Wah ini kan adik iparku atau kakak iparku, biasa saja salaman. Kok bisa katanya? Fakaifa yusafihu ar-rajulu imrata akhihi mathalan. Summa yaqul, kemudian dia ngomong, inna qalbi nadhif, katanya, hatiku bersih katanya. Tidak ada pikiran syahwatnya. Ya. Aku tidak ada pikiran yang macam-macam, yang aneh-aneh, yang kotor-kotor. Biasa saja salamannya. Kok bisa ada orang berpikiran seperti itu? Ngatakan hatinya tadi bersih. Seakan-akan dia ngatakan fahal qalbun Nabi sallallahu alaihi wasallam ghairu nadhif. Seakan-akan dia mengatakan apakah hatinya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bersih, tapi tidak menjaga. Itu. Jadi hati-hati, jangan sembarangan meremehkan dosa-dosa kecil itu, hati-hati. Kayak pelajaran kita kemarin itu, jangan meremehkan amal baik yang dianggap kecil, jangan juga menganggap dosa maksiat yang kecil. Kenapa? Rupanya di situ ada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, keridhaannya Allah Subhanahu wa taala. Dengan dia melakukan pahala yang kecil tadi, dianggap orang sepele tadi, Allah ngangkat derajatnya. Bisa jadi kekasihnya Allah, bisa jadi orang yang istiqamah, bisa menjadi orang yang selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat apa? Berkat dia begitu sangat memperhatikan walaupun amalan-amalan tadi yang dianggap orang remeh tadi, tapi di mata Allah sangat mulia. Sebaliknya, dia nganggap ini dosa kecil. Dosa kecil tidak apa-apa nanti. Rupanya takutnya nanti di situ letak murkanya Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia tambah jauh. Wa makarullah wallahu khairul makirin. Kalau seandainya dia membuat makar kepada Allah, maka Allah lah sebaik-baik makar. Makanya disebutkan bahwasanya Nabi Isa alaihi salam pernah suatu hari ngajak orang-orang di sekitarnya tadi berdoa kepada Allah, meminta supaya turun hujan. Minta turun hujan, istisqa. Ngarep turun hujan. Fa kharaja fadajira wa lam yusqa. Doa, diajak semua orang-orang tadi. Ribut akhirnya. Ini Nabi yang berdoa nih. Sama orang-orang yang di sekitarnya. Ini kok bisa enggak turun juga hujan? Kok bisa enggak turun hujan? Faqala, kata Nabi Isa, man adznaba minkum dzamban falyarji'. Kalau seandainya di antara kalian ada yang berbuat dosa, bermaksiat kepada Allah, jangan kumpul di sini. Kembali kalian. Karena Allah tidak mau menurunkan rahmat kepada perkumpulan yang di situ bermaksiat kepada Allah. Akhirnya keluar semua. Faraja'an nasu kulluhum illa wahidan. Akhirnya kembali semua dari tempat tadi itu. Tempat minta hujan, kecuali satu orang. Faqala lahu amalaka dzambun? Apakah engkau punya dosa? Nanya sama orang yang satu tadi itu. Faqala na'am, katanya. Iya. Ya. Aku punya dosa. Nazartu marratan ila imra'atin. Aku pernah suatu kali melihat perempuan yang bukan mahramku. Falamma walad, kemudian ketika dia berpaling dari hadapanku, adkhaltu usbu'i fi aini hadha faqala'tuha. Ini zamannya Nabi Isa. Nyesel kok bisa memandang perempuan yang bukan mahramnya tadi. Akhirnya dia masukkan kedua jarinya tadi ke matanya, maka aku cabut itu mata aku tadi, buta. Ya. Faqala lahu Isa alaihi salam, masyaallah, taubat. Ya. Fad'ullaha lil qaum. Kalau begitu tolong, ayo sama-sama kita doakan untuk kaum ini supaya Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya. Fada'a fajallalatis sama. Kemudian gemuruh, langit itu gemuruh. Pada saat itu juga wa umtiru, akhirnya turun hujan. Jadi bagaimana
Allah Subhanahu wa taala itu akan bisa menurunkan rahmat kalau seandainya hamba-hambanya tadi tahu diri, menyesal akan perbuatannya tadi. Baru turun rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Makanya di zaman kita ini banyak orang lupa dia untuk mengintrospeksi dirinya, tidak sadar. Tidak sadar bahwa dirinya itu banyak salahnya sama Allah Subhanahu wa taala. Dipikirnya dia itu sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia nggak tahu, tidak sadar bahwa banyak dosa-dosa kecil yang dia bikin. Walaupun dikatakan melihat melihat yang haram itu bagian dari dosa kecil, walaupun, tapi disitulah nanti ditakutkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Jangan ngentengkan. Apalagi sampai apa? Sampai memegang, apalagi sampai berduaan. Nauzubillahi min dzalik. Itu jangan nganggap remeh yang seperti itu. Maka untuk perempuan sendiri dikatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ibnatihi Fatimah. Rasulullah pernah ngomong kepada putrinya Fatimahuz Zahra, ayyu syai'in khairun lil mar'ah. Kata Rasulullah kepada Fatimah, apa yang paling bagus untuk perempuan itu? Apa yang terbagus buat perempuan itu? Qalat an la tara rajulan wa la yaraha rajulun. Si perempuan tadi tidak melihat laki-laki. Si perempuannya tidak melihat laki-laki. Wa la yaraha rajulun, dan laki-laki tidak melihat si perempuan tersebut. Nah, itulah sebaik-baik perempuan. Nah, itu. Fadammaha ilaihi, senang Rasulullah dengan jawaban putrinya tersebut. Dipeluklah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dzurriyyatun ba'dhuha min ba'd fastahsana qaulaha. Didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam putrinya tersebut. Nah, ini makanya Allah mengangkat derajatnya Sayyidah Fatimah ini sampai nanti di hari kiamat pun diperintahkan orang-orang yang mau menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim pun disuruh menundukkan kepalanya, jangan sampai melihat. Kenapa? Karena Sayyidah Fatimahuz Zahra ketika di dunia pun selalu menjaga dirinya tidak melihat laki-laki, dan laki-laki tidak pernah melihat dirinya kecuali mahramnya, suaminya dan orang tuanya. Makanya sampai dia ketika waktunya menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim pun ada perintah, wahai orang-orang yang mau menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim, tundukkan kepala kalian semua, karena putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau melewati jembatan Sirat. Nah, itu mulia perempuan itu. Sangat mulia sekali perempuan yang seperti itu. Bukannya perempuan yang gampang dilihat laki-laki, gampang, bahkan ngajak bicaranya sembarangan. Itu perempuan murahan. Perempuan murahan kalau seandainya suka interaksi dengan laki-laki yang bukan mahramnya. Makanya dalam ibadah pun disebutkan, kata Rasulullah, aqrabu ma takunul mar'atu min wajhi rabbiha idza kanat fi qa'ri baitiha. Paling dekatnya seorang perempuan itu terhadap Tuhannya dalam beribadah kalau seandainya ia beribadahnya di tempat yang paling dalam di dalam rumahnya. Apa itu? Kamarnya. Nah, kamarnya. Jadi untuk perempuan ibadah yang terbaik itu adalah di rumahnya. Sebaliknya laki-laki ibadah yang terbaik adalah masjid atau musola. Nah, jangan dibalik. Zaman sekarang kebalik, yang perempuan senang dia ke masjid, senang dia ke musola, tapi suaminya, keluarganya, adiknya, kakaknya, anaknya sholatnya di rumah. Nah, ini kebalik.
Zaman sekarang ini sudah banyak terbalik sudah. Nah, itu. Wa in sallaha fi sahni dariha afdalu min salatiha fil masjid. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatnya dia di rumah, di dalam rumah itu. Artinya di dalam apa namanya istilahnya itu? Kalau kamar itu ruang tengahnya tadi, salatnya perempuan tadi di ruang tengah di dalam rumahnya itu lebih afdal kalau seandainya dia salatnya di masjid. Wa salatuha fi baitiha afdal min salatiha fi sahni dariha. Salatnya dia di dalam rumahnya tadi lebih afdal kalau seandainya salatnya di teras rumahnya tadi atau di tengah rumahnya tadi. Wa salatuha fi mikhda'iha afdal min salatiha fi baitiha. Salatnya dia di dalam kamarnya tadi itu lebih afdal daripada salatnya di rumahnya. Nah, itu. Makanya ini ceritanya Sayyidah Aisyah ya. Ceritanya Sayyidah Aisyah, kuntu adkhulu baiti alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa abi fa ad'u thawbi. Jadi setelah Rasulullah wafat, kita tahu yang namanya Rasulullah wafat itu di kamarnya Sayyidah Aisyah. Jadi makamnya Rasulullah itu, kuburannya Rasulullah itu di bagian rumahnya Sayyidah Aisyah. Nah, dimakamkan di situ. Jadi Sayyidah Aisyah pun ketika masuk rumahnya biasa saja, buka yang namanya jilbabnya. Buka jilbabnya. Ketika ayahnya wafat, dimakamkan di dalam rumahnya Siti Aisyah. Biasa ketika masuk rumah tadi, tetap yang namanya tidak pakai jilbab. Kenapa katanya? Innama huwa zauji wa abi. Di makam ini ayahku dan suamiku. Mahram. Orang yang halal untuk dilihat. Jadi buka pun padahal sudah wafat. Falamma dufina Umar. Nah, Sayyidina Umar berwasiat, tolong kalau seandainya nanti aku wafat, minta dimakamkan di samping kedua sahabatnya. Siapa? Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar. Dapat izin. Sudah diizinkan oleh Sayyidina Aisyah. Akhirnya wafat. Dikuburkanlah di rumahnya Siti Aisyah. Falamma dufina Umar ma'ahum fa wallahi, demi Allah kata Siti Aisyah, ma dakhaltu illa wa ana mashdudatun alayya thiyabi hayaan min Umar. Demi Allah katanya, tidak pernah aku masuk rumah kecuali aku tutup itu wajahku tadi. Tutup dari pakaianku tadi. Kenapa? Malu dengan Umar. Nah, ini. Bagaimana perempuan-perempuan terdahulu, perempuan-perempuan yang ada di sekitarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makanya mereka mulia karena mereka memuliakan diri mereka. Dengan apa? Dengan dijaga. Makanya Allah muliakan mereka tadi, dan mereka mulia, nama mereka harum, indah karena mereka memuliakan diri mereka duluan. Nah, itu. Mudah-mudahan faedah sangat bermanfaat kita, karena kita ini suka lupa. Manusia ini suka lupa, suka lost control. Makanya fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Diingatkan, karena kalau diingatkan bahwasanya bisa memberikan manfaat kepada orang-orang mukmin. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. حين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر.
والقدرة كشف انقلاع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فوق كل نور. وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة، أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. عبرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا، ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانبلق سبع الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي
صل وسلم. Kita tutup majlis maulid ini atau salawat ini dengan pembacaan doa yang mana di antara niatnya tadi supaya Islam dan iman kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, selalu diberikan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala untuk gampang dalam beramal baik, gampang mudah dalam beramal soleh, dan kita minta kepada Allah untuk dipersulit, bahkan digagalkan kalau seandainya itu maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, agar betul-betul hati kita ini selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga diniatkan juga kepada yang punya hajat, sahibul bait. Nah, ini apa ini? Farel itu apa nih? Farel Al-Ghifari. Untuk apa? Biar lancar dalam sekolah. Oh, berarti ini supaya jadi anak yang soleh, anak yang pinter, anak yang berbakti kepada orang tuanya, bermanfaat nanti untuk orang-orang yang di sekitarnya, keluarganya, negaranya, agamanya. Namanya Farel Al-Ghifari bin Mukhtar, Fakhri Maulana Rafif bin Mukhtar, Sofa Zafirah Amaliyah binti Mukhtar, Bunga Aklimah, kalau Aklimah, Syahira binti Mukhtar, Muhammad Rafasha Fauzan bin Mukhtar. Oh, banyak anaknya nih, 5. Mudah-mudahan anak bisa nyusul. Itu. Yang lain juga mudah-mudahan diberikan keturunan yang banyak, yang saleh dan salehah. Juga kepada almarhum Ismail bin Ubid, dan juga kepada nenek almarhumah Hafsah binti Yahya. Mudah-mudahan juga hajat-hajat kita yang hadir pada malam hari ini semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang tua kita selalu diberikan umur yang panjang oleh Allah. Segala hajat rezekinya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terkhusus bagi yang pengen punya jodoh, mudah-mudahan segera ditemukan jodohnya oleh Allah, yang saleh, yang salehah, yang betul-betul nantinya bisa membanggakan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan niat nambah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. ولما نظم الفكر من درار إلى أوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة والتوجه في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعوض ظافرة، وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين
العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنطمئن في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاد الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. 6 bulan. آمين يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمسائلنا ولمن أبوسنا إلينا ولمن أوصانا بدعاء. آمين. اللهم اصلح عبادنا في الأمور كلها واجعلنا من الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. والمغفرة والبركة والشفاعة على شاكر الجماعة. آمين. والمغفرة والبركة والشفاعة على شاكر أهل البيت. آمين. والمغفرة والبركة والشفاعة على سائر القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم يا الله. آمين. اهدنا الصراط المستقيم يا الله. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على
panjang bulan, panjangnya bayaran, Awe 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 ayarino ambulane
ربنا اعترفنا بأننا اقتربنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلال وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عداد طش الصحب والحمد للإله بالبدء والتناهي. اللهم بارك لنا